بسم الله الرحمن الرحيم. Ткъа тахана, إن شاء الله تعالى, доьшур ду вай 12-гӀий, 13-гӀий аят, Алу Ӏимран тӀера, цуьнан тафсир дийр ду вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. АллахӀа боху, سبحانه وتعالى: قل للذين كفروا. قل, ала ахь, я Мухьаммад, للذين كفروا, керстаналла дина болчу нахе. قل للذين كفروا ستغلبون. Шу эшор бу, шуна тӀехь толам боккхур бу. АллахӀа Ӏазза ва Джалла цу керста нахана хоуьйтуш ду, уьш оьшур хилар, царна тӀехь толам боккхур хилар бусулба наха. Кхечу аятехь АллахӀ Дала ма-аллара: كتب الله لأغلبن أنا ورسلي. АллахӀа яздина-кх, ша а, шен элчанаш а уьш толур бу, цара толам боккхур бу аьлла. Иштта АллахӀа аьлла, سبحانه وتعالى: إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. Баккъалла а, оха гӀо дийр ду тхайн пайхамаршна, царна толам лур бу боху Дала ша. Ийман диллина болчу нахана а, дуьнен чохь а, кхана къематдийнахь а. قل للذين كفروا ستغلبون. Ала ахь керстаналла дина болчу нахе, шуна тӀехь толам боккхур бу. Дуьненахь оьшур бу уьш, цу тӀехь дӀадаьлла а дац церан. Беллачул тӀаьхьа: وتحشرون إلى جهنم. Шу гӀовттор бу, шу буьгур бу жоьжахати чу. СубхьаналлахӀ, хӀокху дуьнен чохь шаьш лехна долу хӀума а ца хили царна, къематдийнахь а жоьжахати хили царна. وبئس المهاد. Ма вон дӀатовжа меттиг хили-кх иза. Ма вон мотт бу-кх иза боху. Жоьжахати царна мотт санна хир ю-кх. Цу чуьра бевлла меттиг хир яц церан, цу чуьра бевлла баха. قد كان لكم آية في فئتين التقتا. Шуна билгало яра боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Знамение яра шуна, билгало яра шуна шина тобангахь. في فئتين التقتا. Шина тобангахь билгало яра шуна дуьхь-дуьхьал кхетта йолу. فئة تقاتل في سبيل الله. Цхьа тоба АллахӀан некъа тӀехь тӀом беш, وأخرى كافرة, важа тоба керста тоба ю. Цхьаъ бусулба тоба ю, важа керста тоба ю. Цигахь билгало яра шуна, Дала эцу жимачу тобанна толам беллачу хенахь, цу дуккха а болчу керста нахана тӀехь. Билгало яра шуна шу эшор хилар, бусулба нах толам боккхур хилар. Бусулба тоба, иза АллахӀан некъа тӀехь тӀом беш ерг ю. АллахӀа кхечу аятехь ма-аллара: الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله. Ийман диллина болчу наха АллахӀан некъа тӀехь тӀом бо. والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت. Керстаналла дина болчу наха тӀагӀутан некъа тӀехь тӀом бо цара. فقاتلوا أولياء الشيطان. шайтӀан эвлаяашца тӀом бе аша. إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Баккъалла шайтӀан мекарло гӀийла ма ю иза. يرونهم مثليهم رأي العين. Ши тоба юьйцу АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀара ши тоба юьйцуш йолу Дала хӀокху аятехь Бадрехь вовшахкхетта бусулба нах а, цу керстанашна дуьхьал лата, и ши тоба ю иза. Эс шина тобангахь аят дара шуна, билгало яра шуна. يرونهم مثليهم رأي العين. Бусулба нахана и керста нах гуш бара шозза дукха. رأي العين, то есть гар дара цигахь, церан шайн бӀаьргашца хьагуш дара царна иза, уьш ма-барра. Ткъа олучо аьлчи, хӀокху кхечу аятехь ма боху Дала: وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا. АллахӀ Дала шуна уьш шу бӀаьргашкахь гайтира кӀезиг болуш, шу церан бӀаьргашкахь царна а гайтира кӀезиг болуш, Дала яздина болх Цо йина кхел чекхъялийта. Олучо аьлча, ткъа хӀокху аятехь уьш кӀезиг гайтина аьлла ду, хӀинца вай дешна аятехь уьш царна шайла шозза сов гина аьлла ду. Цунах муха ду аьлча, цу юккъахь жамӀ муха дийр ду ши аят? Иза хӀоранна а шен-шен хьал ду. Дуьххьара аят хӀинца хӀокху сурат Али Ӏимран чохь дерг а, тӀом дӀаболабалале Дала царна уьш шозза сов гайтина. Уьш-м кхин а дукха хилла, Дала оццул гайтина царна уьш. ХӀунда бусулба наха АллахӀана тӀе, субхьанаху ва таӀала, болх билла. АллахӀе уьш товжа. ТӀаккха тӀом дӀаболабелла, тӀом уже жигарабаьллачул тӀе. ТӀом ма дӀаболабелла уже жигарабаьлчи, Дала и керста нах церан бӀаьргашкахь кӀеззиг гайтина. ХӀунда аьлча тӀом дӀаболабеллачул тӀаьхьа уьш царна тӀе а леташ уьш хӀаллакбан. Цу керста нахана Дала бусулба нах кӀезиг гайтина тӀом дӀаболабеллачул тӀаьхьа. ХӀунда уьш майра а бевлла чу идийтархьама, и ши тоба вовшахкхетийтархьама. Ткъа бусулба нахана Дала уьш дуккха гайтина, уьш АллахӀе товжархьама, хьайл дукха адам хилча АллахӀана тӀе болх буьллу-кх, цуьнга тевжа-кх хьо. Хаьа-кх хьуна айхьа толам боккхур боций, Дала хьайна беллачий бай иза. والله يؤيد بنصره من يشاء. Дала шен луъург шен гӀоьнца чӀагӀво-кх. Шена луъург. إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. Баккъалла а, эцу хӀумангахь Дала бусулба тобанна гӀо дар, уьш толабар, оццул кӀезиг болушехь дуккха болчу керста нахана тӀехь, баккъалла а билгало ю-кх, тергам бу-кх кхетаме дайшна, кхетам болчу стагана. Цунна тергам бу-кх цигахь. Ткъа Дала хӀокху шина аятехь вайна хуьлуш болу пайда: قل للذين كفروا ستغلبون. Ала ахь керста нахе, уьш оьшур бу, царна тӀехь толам боккхур ду. Бусулба нах берза ма-берзара шайн дине юхабирзичи, Ӏакъидате уьш бирзичи, тӀаккха Ӏамал-Ӏибадате бирзичи, царна шеко йоцуш тӀаккха толам хир бу. И бусулба нах шайн дине бирзича бен толам хуьлуш бац, иза вай еха тарихехь вайна хууш хӀума ду иза. Уьш дине бирзина чӀагӀбелчий бен Дала толам луш бац. Иштта Дала элира аятехь: فئة تقاتل في سبيل الله аьлла. Цхьа тоба тӀом беш ю иза Делан некъа тӀехь, АллахӀан некъа тӀехь. Цундела тӀом ахь барх толам хуьлуш бац, нагахь и Делан некъа тӀехь хилла бацахь. АллахӀан некъа тӀехь хила безаш бу и толам. АллахӀан некъа тӀехь болу толам муьлха, тӀом муьлха бу, вернее, толам аьлчи тӀом. Иза цӀенна цунна дуьхьа бинарг бу иза. Цунна шариӀатца богӀуш болу тӀом бу иза. Дала хьарам динчунна гена баьлла тӀом а бу иза. То есть Дала хьарам дина хӀуманаш динарг лелош доцуш. И кхо хӀума вовшахкхетахь, и тӀом Делан некъа тӀехь берг бу. Делан дуьхьа хила а беза иза, Дала шарӀ дина хӀуманца догӀуш хила а беза и тӀом, хьарам долчо гена волуш хила а веза. ТӀаккха иштта хаа вайна толам хуьлуш болу, иза хуьлуш бац дукхаллица а я кечамца а. Делахь Дала, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цо луш бу-кх и толам. ХӀокху аятехь ма-аллара: «والله يؤيد بنصره من يشاء». АллахӀ шена луучунна шен гӀоьнца цунна чӀагӀо, иза толам ло цунна. Цундела деккъа коьчаллигий, дукхаллигий хьоьжуш волу стаг, цо цкъа а толам боккхур бац. И хӀума хьалха даьккхина лелаш болу нах, цара толам боккхур бац. Герзана тӀетевжина болчу наха толам боккхур бац, АллахӀана тӀетовжар Ӏадда а дитина. Цундела АллахӀана тӀетовжар хьалха доккхуш хила дезаш ду. Цул тӀаьхьа бахьанаш хила дезаш ду Дала лело аьлла долуш долу. Амма деккъа цхьана герзана тӀе, дукхаллий тӀетевжичи, толам хуьлуш бац. И толам луш верг АллахӀ ву, субхьанаху ва таӀала. Иштта хӀокху аятехь Дала вайна ишар еш, вай дӀадахна долу хӀуманца тергам лацар. АллахӀа ала ма элира: «Баккъала а шуна билгало яра шина тобангахь вовшахкхетта йолу. Цхьа тоба АллахӀан некъа тӀехь тӀом беш яра, важа керста тоба яра. Царна гора уьш шозза сов. АллахӀа чӀагӀбира уьш шен гӀоьнца. Шена лууш верг АллахӀа чӀагӀвира гӀоьнца». Эцу хӀумангахь тергам бу-кх кхетам болуш болу нахана. Цундела хилла долу, лелла долуш долу хӀуманца тергам лацар, иза бусулба стагехь хила дезаш долу хӀума ду. Цундела Дала даим вайга тергам лаца бохуш ишар ю. Хилла долу, лелла долу хӀуманца тергам хуьлийтар вай. ТӀаккха иштта адамашна гина, лелла долу хӀума тергаман даладар, как назидание санна, и даладар, иза нахана хьехам хуьлучу хӀуманах ду. Цара Ӏаьвшина, цара шайн бӀаьргашна гина долу хӀума даладар. Дала Бадр-гӀазотехь лелларг цу бусулба нахана, цу керста нахана довзийта, царна тергам хилийта хьаха ма-дарра. Иштта Дала ваӀда дина керста нах уьш оьшур хилар, цу тӀехь цхьа а шеко яц, керста иза эшна а ву, и даим оьшур волуш ву, тӀаккха цара толам боккхуш бац, уьш нийсонан тӀехь бу аьлла. Цара толам боккху цхьана ханна, даим боккхуш бац иза, цхьана ханна. И бахьана хӀун ду? Бусулба нах АллахӀа бохучо дӀахьовзар ду. Иштта, «والله يؤيد بنصره من يشاء», АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена луучунна гӀо до ша боху. Шена луучунна гӀо до ша. ТӀаккха и Дала шена луучунна гӀо деш хилар, шен гӀоьнца Дала и адамаш, и тобанаш чӀагӀъеш хилар, и дӀадаьккхина хӀума дац, иза даим хир долуш, лелар долуш хӀума ду иза. Иза Делан закон ду, иза Делан суннат ду иза. Иштта Дала аяташкахь даладо: «قل», дӀаала ахь, я Мухьаммад, бохуш. Цунах хаьа вайна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа шена тӀединарг дӀакхачош ву иза, тӀаккха шегара хӀума юкъара доккхуш вац иза. Дала шега аьлларг, шега вахьйу динарг дӀакхачош ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта билгалдолу вайна хӀокху аятехь, ши тоба боху Дала: «فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة». Тоба ю Делан некъахь гӀазот деш а, важа керста ю. ТӀаккха и Бадр-гӀазотехь лелла долу хӀума Дала хьахийнарг, и делахь а, даима а лелар дерг ду хӀара. Керста, бусулба ши тоба, и шиъ цхьаьна хир яц. И шиъ мел вай цхьаьна тоха гӀертара, и ши тоба цхьаъ хила гӀертар, и муха ду хьуна аьлча, хи, цӀай вовшах тоха гӀертар санна ши хӀума ду иза. ТӀаккха цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, иза 12-гӀий, 13-гӀий аят дара вай дешнарг. والحمد لله رب العالمين.